Phungthluk Bia dal 15 cang 28. Phungthluk Bia kan kau lai. Phungthluk Bia dal 15 cang 28. Miṭha nih cun bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh, sihmanhsehlaw an lehnak nih cun harnak a chuahter. Phungthluk Bia dal 15 cang 28. Miṭha nih cun bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa. Bia an chim hlanah an ruah hmasa ti. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh, an ruat hmasa lo. Sihmanhsehlaw khulrang i lehnak nih cun zeidah a chuahter ti? Harnak kha a chuahter ti. Cu hnuah Jeim dal 1 26 van kau rih hna usih. Jeim dal 1 cang 26. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pokpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Tuzan ah hin kan dihlak tein hi biahalnak hi nangmah le nangmah van i hal ta ve law ti kha kan duh mu. Tuzan ah hi biahalnak te hi nangmah le nangmah van i hal ta ve ti kan duh. Na hmurka in na nunnak hmanthlak zei bantuk dah na suai? Na hmurka in na nunnak hmanthlak zei bantuk dah na suai? Zeicahtiah na bia nih na chunglei na sining taktak kha mipi hmaiah a langhter. Bia na chimmi nih hin na chunglei ah miṭha maw na si, miṭhalo dah na si timi kha mipi hmaiah a langhter. Nifatin mi pakhatkhat he nan i chawnhbiak nak nih khin ahodah na si taktak timi khi fiang chinchin in a langhter. Nifatin te mi pakhatkhat he nei chawnhbiaknak nih khin, bia na chimmi nih khin ahodah na si timi khi fiang chinchin in a langhter. A si ah, dawtmi hna, hmanthlak hi nan hmu ko lo maw? Kha, Bawipa Jesuh hmanthlak hi an suaimi hi kan tar i nan zoh, nan hmuh. Biahal kan duh vemi hna cu na hmurka in na chimmi bia khi i suai ve seh law, na innpi ah khin mi vialte hmuh dingah na tar ngam ve hnga maw timi kha i hal usih ti kha kan sawm duhmi hna cu si. Bia na chimmi vialte khi i ṭial seh law, frame in i tuah ve seh law, na inn chungah khin mi vialte hmuh dingah khin na tar ngam hnga maw? Hei tar law na zoh ah khin teh, na rel ah khin teh, nei lawm hnga maw? Kha van i hal tawh a si law, tuzan cu crusade si ko i caan kha Bawipa nih a herh a ti ning zat in kan hman ko lai caah khan tuzan cu limit a um lo, 8 ah dih ti um lem lo. Mah ruangah tuzan ah bia hal tuah hna usih law, na bia nih na hmurka in na nunnak hmanthlak na suai ka ti cang kha mu. Khakha mi vialte hmuh dingah na tar ngam hnga maw tiah biahalnak cu si. Tuzan ah bia hal tuah usih. Ka bia nih, ka hmurka nih ka nunnak hmanthlak a suaimi hi ka tar ngam bak ko lai. Mi vialte hmuh awkah hin ka tar ngam bak ko lai timi kan kut thlir tuah usih. Kha. Hohmanh tuzan ah a tar ngam ding kan um lo. U Thluai kha a kut hitin van lak la, a tar hlah maw ka ti la, Sansan tu a kuhnak. Kha. Kha. Na tar ngam hnga maw? Bia na chimmi khi i ṭial dih sehlaw, frame in i tuah sehlaw, mi vialte hmuh awkah na tar ngam hnga maw? Asiloah, caan ah cun mileng kan nei khi mu. Mileng kan neih tikah khin hmaan kan i thlak i ai dawhmi cu piah kan duh tuk hna cu mu. Kha, tahchunhnak ah hei chim ko ning law, atu kan zungkhan te ah khin ka dawt he kan i umnak hmanthlak khi kan tar cu mu. Mah khi hmanthlak cu an ka ṭamh tukmi si caw. Mu. Kha, an kan ṭamh tikah cun a taknak hmanh in kan i dawh deuh cu mu. Mah te kha kan tar i kan zungkhan i thla ka campiakmi nih khin an zoh i mi nih khan hmu hna seh ti khi cu a va si lem lo nak khin mi hmuh ding te khi cu si ko. Kan tar ti cu kan chiah. Make thla ka campiakmi hna nih khin khua a zoh i a hmumi nih khin zoh a ngah maw an ka ti tikah khin ti kei khi kei lap ti ko ning, mi piah ding khi kei lap mu. Kha, kan ning a zak lo mu. A ruang cu dawh tein kan i ṭamhmi kha si caw aw. Ka piah ngam hna. Mah bantuk khan bia na chimmi kha hmanthlak bantuk si seh law, na mileng kha na piah ngam hna hnga maw? Na inn chungah na tar ngam hnga maw? Dawtmi hna, na bia nih na chunglei sining kha mipi hmaiah a langhter peng ti chim ka duh. Bia na chimmi nih hin mipi hmaiah mi ṭha maw na si, mi ṭhalo dah na si timi hi a langhter peng. Cucaah cun mu, kei hi ka ṭha tuk ko dawkaw, ka biachim hi a chia sawsawh le dawh si, tiah a timi tampi an um. Zeitindah mi ṭha na si ko ahcun na kaa in cun bia ṭhalo cu a chuah khawh? Baibal nih pei ti ko cu, lung chung i a khatmi kha pei mi nih a kaa in a phuanmi cu si cu, tiah ti. Cucaah cun zeitindah kei cu ka ṭha tuk ko, ka hmurka hi a chia sawhsawh le si, nan timi hi dawtmi hna, tuzan ah fak deuh ruat ṭi hna u sih. Mi ṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan pei thil ṭha cu a chuah hna cu a ti. Asia zeitindah mi ṭha na ti ko cu zeitindah na kaan bia ṭhalo a chuah khawh? Cucaah na biachimmi nih hin na chunglei sining kha mi ṭha maw na si, mi ṭhalo dah na si timi kha mipi hmaiah a langhter peng. Nai zong kha khual kan tlawng i mi pakhat bia a chimmi kha ka ngei i, ziah mah tluk cun ai phorhlawt hnga ka ti. Na amah nih cun kai phorhlaw tiah ai hmu bak men la lo. Nain bia a chimmi nih le biafang a hmanmi nih khan zeitluk in dah ai phorhlawt kha a langhter. Mi phorhlaw a sinak kha biafang a hmanmi nih khan mi zeidah a si ti kha a langhter. Cucaah cun bia na chimmi nih hin dawtmi hna, mi zeidah na si ti hi a langhter ko. Nangmah nih cu mi ṭha, mi ding nei ti ko lai. Asinain bia na chimmi nih hin na chunglei sining kha mipi hmaiah a langhter peng. Cucaah cun dawtmi hna, zei bantuk hmanthlak dah na suai? Midang nih an hmuh khawhnak hnga na inn ah cu hmanthlak cu a laifang ah na chia ngam lai maw? Caan van la ta hmanh. Bia nei ruahmi khi van ruat hmanh. Mi he bia nei ruahmi khi van ruat hmanh. Na va bia na ruahmi khi ruat hmanh. Na nupi bia na ruahmi ruat hmanh. Na fale bia na ruahmi hna khi ruat hmanh. Na hawikom bia na ruahmi khi ruat hmanh. Mi he ṭhek message nei kuatmi khi van ruat ta. Viber in ca nan i kuatmi van ruat ta. Facebook in mi he ca nan i kuatmi khi van ruat ta hmanh. Mah na chimmi bia nih khan thazaang maw a pek hna, asiloah an tha dah a chiatter? Mi pakhat bia na ruahmi nih khan mah minu mah mipa kha na bia nih khan an tha maw a chiatter hna, asiloah thazaang dah a pek hna? Mi pakhat ca na kuatmi kha na cakuatmi a relmi thawng khan mi pakhat nih thazaang maw a hmuh, asiloah na cakuat a rel tikah a tha dah a rak chiat tuk? Van ruat ta hmanh u sih. Dawtmi hna, na hngalh dingmi cu mi pakhat cungah na phunzai lioah khin mi pakhat nih nangmah cungah an rak phunzai ve ti kha philh hlah. Mi pakhat cung i na phunzai lioah khin midang nih nangmah cungah khin an rak phunzai ve. Cucaah kan hngalh dingmi cu mi kong kan ceih ahcun mi nih a kan ceih ve ko lai timi te khi cu i ruahchan hna u sih. Mi kong ka ceih bak ahcun mi nih ka kong te hi an rak ceih ve ko lai timi kha nei ruahchan bak a hau. Cun mi nih na kong an i ceih tikah khan na khuaruahhar ding si lo. A zong cu na ceih ve cu, na ceih ve ruang khan an i ceih ve mi si ko caah khan khuaruahhar awk um lo. Cucaah dawtmi hna, atu kan chan ti ko ning mu. Atu kan chan ah hin mi tampi nih khin bia hi a man an tlawmter le chawva tu khi man an neihter. Nihin ah minung tampi nih hin bia hi a man an tlawmter, man an neihter lo, bia hi man an neihter lo. Nain chawva tu cu kan sunhsak tuk. Minung nih hin tangka hi kan sunhsak tuk, rum hi kan sunhsak tuk, chawva hi kan sunhsak tuk. Bia tu cu kan sunhsak lo. Bia tu cu man kan neihter lo. Bia tu cu a man hi kan denter taktak. Chawva tu cu a man khi kan santer taktak. Rum hi a man kan santer taktak. Cu bantuk chan ahcun atu hi a nungmi kan si. Mu, zeidah ka chim duh dawtmi hna? Phaisa na ngei. Mu, na phaisa kha man na ngeihter bak. Cucaah thil man sung pakhatkhat na cawk lai khin nei ruat ta. Nei ruat ta bak. Zeiruangah hihi ka hmang tak la maw, hmang tak la lo ti nei ruat. Cun pahnihnak ah, mi hi a man le fak tuk, ka herh tak maw, herh tak lo ti nei ruat. Keimah zong si ko. Dawr ka kal ah khin thil khi ai dawh ka ti le ka van zoh le a man ka van zoh le ka duh pah. Nain a man ka van zoh te a man fah ahcun ka caw colh naisai lo. Hi thil hi thawngṭha ka chimnak ah hruk awk tlak si maw ti ka ruat ta bak. Cun ka hmang peng la maw timi khi ka ruat ta bak. Thil kan cawk lai ah khua kan ruat cu kan caw colh lo cu mi cheukhat cu. A man a fah lo bang ah cu kan i ruat ta. Saupi kan i ruat, saupi kan i ruat ta. Hi cu ka hman bak ko lai, a phu bak ko, a ṭan bak ko, ka herh bak ko, kan ti hnu tu ah kan cawk. Zeiruang na hngal maw? Na tangka kha man na ngeihter tuk caah si cu. Na chawva kha man na ngeihter tuk caah khan a herh lomi ah na tangka kha hman na siang lo. Na hman lo dingmi luklak ah na chawva va hloh kha na siang naisai lo. Minung tampi hi kan tangka hi man kan ngeihter tuk nain bia tu cu man kan ngeihter naisai lo. Ruat hmanh u sih. Minung tampi ka ton hna. Mu. Thil an cawk lai ah an i ruat ta. Hihi ka cawk ah ka hmang taktak la maw? Mu, ka herh taktak maw? A man la fak ṭung an ti. Keimah zong ka si ve. Cun hi cawk ding hi tangka ka nei maw ti zong kan i ruat ta rih. Hi cawk ding hi a za in tangka ka nei maw timi zong khi kan i check ta, kan i ruat ta. Cun a cuai kan thlai rih. A miak maw miak lo ti a cuai kan thlai rih. Nai zongah si ko. Thil pakhat angki kha rianrang tuk in si, caan ka nei ti lo i caan ka neihmi chun tiah khan angki Denmark in 600 in ka cawk i, 800 ma si tu kha 600 mi si. Ka lawipi i ka zoh i, a fak tuk deuh ka ti. A fak tuk deuh ka ti. Zei ruangah dah mah kha ka rak cawk tiah cun caan ka nei lo, mah ni kha caan ka neih lo caah khan vuk tin ka hei lak ko na, a hnu ah khan ka van ruah ṭhan tiah khan, hi cu voi a si kho ṭhan lo, ka khirh ṭhan hau ka ti. Le, lih lo ti cun ai khirh ṭhan. Nain, dawtmi hna, bia cu ai khirh kho ti lo cu. A poi tuknak cu bia cu ai khirh kho ti lo. Thil kan cawkmi cu US ah cun khirh khawh a si. Nain bia tu cu khirh khawh a si ti lo. Cucaah cun zeitluk in dah tangka hman hi tluk in kan i ralrin a si ahcun, biachim hi zeitluk in dah kan i ralrin a herh. Cucaah phungthluk bia nih a chimmi, tunai i ka van relmi kha, miṭha nih cun, a ti, miṭha nih cun ti, bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa ti. Mi pakhat khi bialehnak a tuah hlanah an ruah hmasa ti. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh, sihmanhsehlaw an lehnak nih khan harnak a chuahter a ti. Maw? Dawtmi hna, thil pakhat man fakmi na cawk lai, khua na ruat ta, a cuai na thlai ta, a cuai na thlai ta, a rih le a zan na thlai ta, a miak le miak lo na thlai ta. Cu nih cun zeitluk in dah tangka kha man na ngeihter ti kha a langhter. Nain nihin ah minung tampi cu kan bia hi a rit ve dawkaw. Nain kan bia tu cu a cuai kan thlai lo. Kan tangka lawng hi a miak ma miak lo, hi thil ka cawk ah miak ma miak lo ti kha a cuai kan thlai le kan bia tu cu a rih a zan a cuai kan thlai ti lo. Cucaah cun dawtmi hna, nihin ah rumnak a man cu kan hngalh, tangka a man cu kan hngalh nain bia a man hi kan hngal bak lo. Bia a man a fah tukmi hi kan hngal lo. Bia hi a man a deng lo, a man fak tuk, a man fak tuk. Cucaah cun dawtmi hna, bia na chim hlanah ruat hmasa. Bia na chim hlanah khin ruat hmasa. Matthai dal 12 kau hmanh usih. Matthai dal 12 cang 34. Matthai dal 12 cang 34. Rul hna, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu a chuah khawh lai? Kaa nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i, miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Ka hin Matthai dal 12 cang 34. Rul hna, a ti, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu chuah khawh lai? Kaa nih cun, a ti, lung chung i a khatmi kha pei a chim cu, ti. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i ti. Miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna, ti. Cucaah cun dawtmi hna, bia na chimmi nih hin na nunnak ah mi zeidah na si timi kha mipi hmaiah a langhter. Bia na chim tikah hin na bia nih na chunglei sining kha mipi hmaiah a langhter. Cu hnuah cang 37, cang 36 in ka rel lai. Hihi kan chimh hna, nan kaa in a chuakmi bia, ruah setsai lo in nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai, tiah a ti. Zeicahtiah ti, nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai, tiah a ti. A chim duhmi cu, na chimmi bia hi zeitluk in dah bia hi a man a fah ti kha, na bia kha a rih ti na hngalh lo ahcun a ti. Ni khatkhat ahcun na bia man kha na liam a hau te lai a ti. Ka nolh rih lai mu. A chimmi cu, na biachimmi kha a man na hngalh lo ahcun ti, bia kha zeitluk in dah a man a fah a rih kha na hngalh lo ahcun a ti, cu na bia man kha na liam te lai e, a ti. Na bia man kha na liam te lai e. Zeicahdah kha ni ah khan khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ah nan ti a hau te lai, tiah ti. Nan bia man kha nanmah lila nih nan liam a hau te lai, tiah ti. Cucaah bia pakhat na chim cang hnu ahcun lak ṭhan khawh si ti lo. Thil cu kan cawk i a cheu hmun ahcun khirh khawh ṭhan si. Mu. A cheu lo bang cu tangka hmanh a kan khirh duh ti lo khi, credit lawng a kan khirh cu mu. Na ruah dingmi cu, bia tu cu na chim cang ahcun na la ṭhan kho ti lo. Na chim cangmi cu mi thinlung hmunkip ah hme a phak cang cu, zeitindah na lak khawh ṭhan ti lai? Na chim cangmi na bia cu, dawtmi hna, na la ṭhan kho ti lo. Na la ṭhan kho ti lo. Na khirh kho ti lo. Mu, na khirh kho ti lo. Na la ṭhan kho ti lo. Minung thinlung a phunphun cungah a rak phan manh cang. Mu, na bia cu minung thinlung a phunphun cungah khan a rak phan manh cang caah khan na la ṭhan kho ti lo i a khirh zong kha na khirh kho ṭhan ti lo. Mu, khattelei ka chim si ahcun na chimmi bia pakhat cio cu na tuhmi thlaici bantuk si cang. Mi pakhat thinlung ah khin na tuhmi thlaici bantuk hi si. Na chim hnuah khan lak ṭhan khawh si ti lo. Cu thlaici cu, cu na chimmi bia thlaici cu minung thinlung a phunphun ah khan a rak tla. Kha. Tahchunnak kan chim hmanh la mu. Na thinhun caan tawite chungah khin na chimmi bia khi a ngaitu thinlung chungah cun voi 1000 te hna ai chim ṭhan kho dakaw. Atu ah na thinhung. Na thinhungmi caan te khi a minute ṭem si lai. Mah khi ah khin nei ralring lo le bia na chim sual. Mah na chimmi khi a ngaitu caah cun voi khat lawng na chim nain ti a ngaitu caah a voi thong in a rak i chim. Ka chim hmanh lai mu. Nai ah khan nuva family he motor kan i cit ṭi. Motor kan i cit ṭi i mah lio cun bia an ka ruah. Bia an ka ruah i ka ruah bak lomi si. Ai daw tuk in ka ruahmi hna an si. Mah cun a nupi nu nih khan a vapa cung i a lungfah tukmi bia kha a van chim. Le mah cu bak cun nangmah ruangah a ka ti ko cu, tuak hmanh a ka ti. Mah tlung ka va a thi la maw a nung la ti i ka lungre a theih tuk lio bak ah dakaw Bawipa nih a nunnak khamh le a dam le dakaw phone van ka chawnh le nangmah nu ruangah si tiah a ka ti ko hi tiah a ti. Kha, mah cucu voi khat te a chimmi si. Le an pa nih a ka timi cu, "Ziah mi maw cu na van chim lengmang ṭhan," a ti. Motor chung cu, "Ziah mi mah bia cu na chim lengmang e," a ti. A ruang cu keimah lawng kha a ka chimmi ka si rua lo. Pathian mi a hmuhmi paoh kha a chimh na te khan a voi kha a tam tuk cang rua. Mah bia cu, "Ziah me, hong ka ngaithiam. Ka pal tuk ka ti le Bawipa sin zong kai ngaichih cang. Nangmah zong ṭha tein ka ngaithiam," tiah kan ti ko cang hme kha, "Ziah me, nunu, mah cu bia cu na nolh lengmang ṭhan e," a ti. A va nih cun voi khat te a chim nain a nupi thinlung cun voi 1000 ai nolh ṭhan kho. A si. Minit 1 ah nazi cheu te ah na thinlung, na thinfah lung in bia kaa khat te na chim. A nazi ṭem hmanh si lo, a minit ṭem le a second ah na chim nain cu a ngaitu thinlung cun voi 1000 a rak i repeat, a in nolh ṭhan. Cucaah cun pei hruhnak bia cu ṭih a nun tuk cu. Nangmah nih voikhat na chim ko nain a ngaitu cun zan i ih pah bu zongah makha bia te kha a ra leng, a ra leng. Kha na bia nih a hngilh hmanh a hngilhter kho ti lo. A ngaitu kha a hngilh hmanh a hngilhter ti lo na bia nih khan. Cu na bia nih cu a thinlung kha a sawh tuk i cu na bia cu a rewind lengmang ko. A ngaitu nih khan a theitu, cu bia a rak theitu thinlung nih cun a khirh lengmang, a khirh lengmang, a khirh lengmang te cun dawtmi hna, a kum te hna a sauh cun voi 1000 leng hmanh si lai cu. Cucu pei na ruah lo cu. Zeitluk in dah hruhnak bia kan chimmi hi a theitu caah ṭih a rak nun tuk. Bia an ka ruah i ziah hme na nolh lengmang ti, ka nolh ko la na chim ko ti. Kei ngaichih cang kha, Bawipa zong ngaihthiam ka hal, nangmah zong ngaihthiam kan hal kha, a ti ko zongah khan ti. An nu nih a ngaithiam kho thlu lo tinak si lai cu. A ngaithiam ah cu a chim ti lai lo cu aw. A ngaihthiam khawh thlu lo caah khan a chim lengmang ko lai i na hngalh dingmi cu a ngaihthiam hlan lo chung paoh cu kha bia kha ai nolh peng lai. A fiang bak. Le minung a thinlung cu ngaihthiam a um ve lomi hong ka ngaithiam ko timi heh te ṭang zong in dawh awk ṭha ve lo cu. Hong ka ngaithiam ko ti heh te thong zong a ngah lo. A thinlung a luat lo ah a ngah lo cu. Zeitluk na forh zongah, zeitluk na forh zongah a ngah lo cu. Dawk hmanh um maw? Cucu an rak phak ka i a cangmi thil si i an pa nih a ka chimhnak cun kum 10 a reng ti lomi bia si ti. Atu kan nu nih an chimhmi hi Siama Mengku atu i cangmi si lo hi aw ti. Kan rak phak ka i a cangmi si ti. A hei rauh tuk cang ning hi. Nain cu bia kaa khat te cu ai repeat peng, ai khirh ṭhan peng, ai khirh ṭhan peng. Voikhat chimmi cu voi 1000 ah ai chuak. Cucaah cun dawtmi hna, zeitluk in dah bia kan chim hlanah kan i ruah hmasa a hau, kan i ruah hmasa a hau. Cu na biachimmi cu nei ngaichih khawh ko e. An pa zong cu ai ngaichih ko cang cu. An pa lebang cu Pathian nih ai hruhpimi dawk aw si, dawtmi hna. A hmumi vialte nih khi pa cu an timi si, khi tluk i Pathian duh le Pathian dawt khi an timi si. Ai ngaichih bak ko. A nupi cung i mah bia ṭhalo a chimmi ruangah cun ai ngaichih ko nain a bia cu a kirter kho ti lo, a la ṭhan kho ti lo. A nupi thinlung ah a phan cang. A nupi thinlung ah a phanh cang caah khan a la ṭhan kho ti lo, a khirh ṭhan kho ti lo. Dawtmi hna, a ngaitu lungthin cungah zeidah a cang ti kha na hngal lo. Thinhun in bia kaa khat na chimmi kha a ngaitu thinlung ah zeidah a rak cang ti kha na hngal lo. Nangmah cu nei ngaichih men ko lai e, nain na chimmi cungah cun a tlak cang caah, an thinlung ah na bia a tlak cang caah na la ṭhan kho ti lo. Na la ṭhan kho ti lo. Zeitluk in dah hruhnak biachim hi ṭih a nun. Khua ruat loin, tuaktan hmasa loin, a cuaithlai hmasa loin bia kan chimmi hi ṭih a rak nung tuk. Biachim sawhsawh cu ṭih a nung tuk. Mu kha. Zoh hmanh u law, dawtmi hna. Hei te bia hi kan hei chim lulh ko hna mu. Mah bia na chimmi, na philh cangmi bia pakhat kha mi pakhat lungthin chungah thukpin a rak tap men lai cu. Kha, kei zong si ko. Kei chim sualmi um ve. Vai, kei nih khan Pathian vel zeitluk in dah kan cungah a ngan timi tette ka khannak ah khan ka nu le ka pa an i ṭhen karlak i, ka ni le khual an tlawn karlak i, vai, hrik zohtu kan rak ngeih lo kong kha tette ka khan, ka kha caan saupi cu si lo mu, Ka ni le cikhat ten um lo kar hi kha ka khan le, cikhat ten um lo kar timi kha ka hrilhfiah ve ti lo. Ka khan i, ka ni nih a rak theih ciammam cu. Zei ruangah dah vawlei cung pumpi theih in na phuan a ka ti. Le, dawtmi hna, ka chim cang caah ka delete la ka te. Ka chimmi thawngṭha hi Facebook ah um cu mu, ai delete kho. Voi 100 zong hmanh ka chimmi kha delete ning law, dawtmi hna, ka ni thinlung ah ai delete ti lo. Ka la ṭhan kho lo, ka la ṭhan kho lo. Keimah lobang cu ka philh leh cang cu. Nain ka ni thinlung ah cun thupin a rak tap mah bia kha. Zeidah ka chim duh? Na biachimmi, na philh cangmi bia pakhat khi mi pakhat khat lungthin chungah khin thupin a rak tap men lai. Mu. Mah khan keimah zong fakpin Bawipa hmaiah kai ngaichih, ka Pa, ka lungthin khan na hngalh e, tin kai ngaichih, rak ka ngaithiam law, ka chim sualmi, ka ni a thinlung ka fahtermi, ka bia nih ka ni thinlung a fahtermi ka ngaithiam ka ti. Mah lawng si lo in ti, ka ni ka chawnh le, Bawipa Jesuh min ka ngaithiam ko, tiah khan ngaihthiam ka hal le kan ngaihthiam a ti. Kha. Kan ngaihthiam a ka ti tikah cun kai lawm tuk, ka luat cang. Zoh hmanh u law, zeitluk in dah kan bia a rih timi khi a cuai kan thlai lo caah khin ni ni khat ah cun kan bia men kha kan liam hau te lai. Phungthluk bia dal 18 van kau hmanh u sih. Cang 19 in ka rel lai mu. Phungthluk bia dal 18 cang 19. U le nau i bawmh hi a fekmi khua bantuk a si. Sihmanhsehlaw i sik cu ralhau kharkenh bantuk a si. U le nau i bawmh hi a ti, a fekmi khua bantuk a si ti. Sihmanhsehlaw i sik cu ralhau kharkenh bantuk a si. Mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitla in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmu. Lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachim theitlai cu na co a herh lai. Hi ka zawn te hin van ngai hmanh u law, lei nih hin thah khawhnak lawng a nei ti lo. Mu, lei nih hin a ti, thah khawhnak le a ti, nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei ti. Lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh lai, tiah a ti. Kha. Mi cu a ti, a kaa chungin a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmu, a ti. Kha, dawtmi hna, nifatin teh nang teh, mu, mi pakhatkhat he bia nei ruahnak ah zeidah a lawh? Lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a nei a ti cu mu. Cucaah na biachim theitlai cu na co a herh lai, tiah a ti. Vawlei cungah hin ti, kan nunnak, kan tlonlennak, khua kan saknak ah hin thlarau lei ah khin a puitling lomi tampi an um. Cun taksa lei zong a puitling lomi tampi an um. Kha. Minung cu thlarau lei ah puitlin dih ti zong cu a si lo cu mu. Taksa lei zongah a puitling lomi tampi an um i, thlarau lei zongah a puitling rih lomi tampi an um kha. Nang le kei cu Khrihfa kan si bantukin cu mi hna sinah bia kan chimmi nih khin, mah kan chimmi bia nih khin mi an nunnak hi maw a tlukrilhter, asiloah mi an nunnak hi dah a sak? Bia kan chimmi nih khin mi an nunnak hi dah a sak? Ka vun nolh rih lai mu. Dawtmi, nang cu Pathian fa na si. Bia na chimmi nih khin mi pakhat nunnak hi maw, na chimmi bia nih khin a tlukrilhter, asiloah bia na chimmi nih khin dah mi nunnak hi a sak? Na nunnak ah Jesuh Khrih an hmuh khawh nakhnga ding caah misatu lung maw na si, asiloah maw bia na chimmi nih dah mi nunnak hi a rilhter? Dawtmi hna, zoh u law, hika hna ah na ra i rawh hna na ulh, thla hna na cam i biaṭhalo hna na chim rih ahcun nangmah nih zoh bak in rawl ulh an duh ti lai lo. Si ko lo maw? Rawl ulh in thla na cam, cu bu i na bia te hna kha Pathian bia nih a si lo, a si i na taksa nih a duhmi paoh mu na chim ko ahcun mah na bia a theimi nih khan na nunnak an i hmuh ah khan ti a cheu cu, mi maw Pathian hngalh, mi maw rawl ulh thlacam an ti lai i nangmah ruang hmanh ah khan mi nih rawl ulh thlacam hmanh kha an duh phah la lo. Minung tampi nih hin rawl ulh thlacam atu an thangchiat tuk cang, nan hngal ko lo maw? Minung tampi nih rawl ulh thlacam hi an thangchiat tuk cang. Zei ruang dah an thangchiat? Keimah ruang le nangmah ruang hna si kho ko cu. Mi nih rawl ulh an thangchiatmi, zeihmanh ah an rel ti lomi hi nangmah le keimah ruang hna a si kho ko cu. Rawl ulh thlacam nun ngeih cu zong i lihchim peng ahcun zeitindah rawl ulh thlacam cu mi nih zeitindah an zuan hnawh duh lai? Fakpin ruat hmanh u, dawtmi hna. Na bia nih hin mi maw a tlukter, asilo na bia nih dah mi a tlumi khi dah a thawh hna, a dirter hna? Biafang kha ralring loin kan hman. Mu, a ṭha lomi thinhunnak bia, mi lung a fahtermi bia, mu, mi zawnruah lomi bia, mu, kan chim tikah cun a cohlangtu hna thinlung ah khan zeitluk in an thinlung kha a rak khen timi kha kan hngal ti lo cu. Mu, thinhun in bia na chimmi nih khin a ngaitu thinlung ah khin zeitluk in fak in dah a rak khen timi kha na hngal ti lo cu. Cucaah cun dawtmi hna, zaangfahnak tein bia kan chim hlan ah khin ka chimmi bia nih hin a ngaitu thinlung ah hin thluachuah maw a pek lai, asiloah a tlukrilhter lai timi kha fakpin ruat hna usih. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Nu le pa zong ti zaangfahnak tein khi kan i ralrin dingmi mu. Nu le pa hna zong fale sinah khin bia kan chim tikah khin i ralring hna usih ti khi Jesuh min sawm kan duh ngai hna. A ruang cu ti nu le pa cheukhat khi hlan lio fahnak ruangah khin an thinlung chung i an rak khonmi hnawm hei ti ko usih mu. An thinlung chung an rak i khonmi hnawm kha hlawnh awkah khin an fale khi hnawm hlonhnak kuang bantuk ah khin an hmuh hna. Le khi ṭih a nung ngaimi si. A ruang cu tahchunhnak ah ka dawt he crusade kan va kal i mah cun an fale nih khin bia kan ruah cu, bia kan ruah i an timi cu ka nu le ka pa khi an i si a ti. An i si le ka nu khi ka pa cung khan a lungfak tuk te. Mah a lungfahnak pawl khi mu, a ra le, zohman a ka ti le, ka pa a ṭhat lonak kong lawngte khi, a cung ih a thinhunnak lawngte khi, he ti a hong ka chimh ti. Makhan tlawmpal ah ka pa nih ngaihthiam hal le, ai lawm ṭhan ti a ngaihthiam ti. Nain keimah cu mah bia a ka chimhmi vialte nih khan ka thinlung khi a fahter dih cang ti. Van tuak hmanh uh mu. Cu na ti, Ku Mengku ka nu lawng si lo ti, ka pa zong si ti. Ka nu he an i sik bak ah khin, lengah a ka chuahpi ti le, ka duhmi a ka cawkpiak ti le, ka nu cung ih a thinhannak, ka nu a ṭhat lonak lawngte kha a rawt bak in a ka rawt ve ti. Mu, like, hnawm hlonhnak an ka hman ti. Mu, kha. Tuak hmanh uh law. Cucu hnawm si ko cu, hnawm tam lawngte si ko cu. Mi cung lungfahnak kan neihmi bia pawl cu biadawh lo lawngte, hnawm lawngte si ko cu, hnawm tam lawngte si ko cu. Mah cu hnawm tam an i khonmi bak cu dakaw, an fale kha hnawm pung ah man ruah hna hnga ka ti. He tiah an chehnak hna ko cu, an chimh hna tikah cun anmah cu an philh. A ka chim, a ka chim le a thaizing cun a philh cang a ti ka pa cu. He not remember a ka ti. A chimmi hmanh ai thei ti lo ti. Nain keimah cu makha bia nih khan ka thinlung hi a ka fahter dih ti. Mu. An sinah um ka duh ve lo a ka ti. Hi inn chungah hin kai nuam lo e a ka ti. Hi inn chungah hin um ka huam ti lo a ka ti. Kal ka duh e a ti. Kha bantuk bia theih kha ka huam ti lo a ti. Annih cu a he ti an ka chimh le, annih cu a thaizing an philh a ti. Kei caah cu ka thinlung kha mah bia nih khan tampi kha ka chungah khan hnahnawhnak a rak ka pek timi an hngal lo ti. A si tuk ko lai cu tuak hmanh uh mu. Kha. Zeitluk in dah a nu nih a fa sinah a pa ṭhat lonak, a pa cungah a lungfahnak, a thinhunnak vialte a chimh tiah khan a fa thinlung ah cun hnahnawhnak um la ti fiang tuk cang cu. A pa nih a nu cungah a lungfahnak, a thinhunnak a fa cungah a va chimh tikah cun a fa thinlung ah hnahnawhnak a um la timi cu a fiang tuk ko cang cu. Zoh hmanh uh law, kan thinlung chungah mu, kan khonmi hnawm kha dakaw, cu hnawm cu hlonh awkah khin kan fale khi hnawm hlonhnak kuang bantuk khin kan hmuhmi hna khi a si ding si lo, a si ding si lo. Kan nu le pa tampi nan um. Na hmang ve maw? Na hmang ve maw? A ka timi cu an philh e ti. An philh. Nain kei ka thinlung ah cun kha bia nih khan hna a hnawh tuk cang ti. Mu, minung tampi thinhun in bia kan chim i a thaizing kan chimmi kan philh. Thinhung ngai in bia kan chim, a thaizing ah kan philh. Na fa lungthin chungah zeidah a chuak ti kha na hngal lo. Zeidah a chuak ti kha na hngal lo. Cucaah cun zoh hmanh uh law, nu le pa ai ṭhenmi a cheukhat le bang khi an nu le lei lawng te ummi an pa le rem lo bakmi an um. An pa le lei lawng te ummi an nu le rem lomi an um. A cheu cu i ṭhen lo bak in inn khat um bak komi a nu lei ṭang le a pa lei ṭang zawn um hoi. A ruang cu bia nih an thinlung hnahnawhnak a pek cang hna cu. Thinhunnak in he te bia an chim. A chimtu nih a chimmi kha a thaizing ah a philh. Nain a rak ngaitu thinlung ah le a rak caam cang. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin kan hmurka i veng hna usih law, bia hi chim sawhsawh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cun tuzan ah hin biachim kan i ralrin awk a si ka ti tikah, biachim lo bak va um peng ka tinak si lo hi mu. Dai tein um peng ka tinak si lo hi mu. Kha Khrih bia hna cu chim. Mu. Micheu cu ti an holh lo, dai tein um ko. Na khi teinak pakhat cu si ve. Asinain ti minung hi chim caan um cu, daih caan um cu, Pathian bia hna cu chim caan ah chim hau cu. Na hmurka i veng law, bia kha chim sawh hlah, biatak kha chim, Khrih caah bia chim. Khrih kha nangmah aiawh in biachim a duh caah khan Khrih ca tuah bia chim ko ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Pathian fa na sinak ah hin na lei na uk khawh lo cun buainak a um peng ko lai. Kan lei kan uk khawh lo paoh cun buainak um ko lai. Aw, bia cu kan i chim palh caan cu um ko. Cuti ka ti tikah kan i palh bak la lo ka tinak khi si lo. Biachim hi i palh caan um ko. Kan i ruah lo tin bia khi kan van i chim palh caan te khi um ko. Bia timi khi i palh caan te khi um ko. Kha. Asinain dawtmi hna, i ngaichih colh. Biachim nei palh ah khan i ngaichih colh. Cun nei ngaichih lawng hmanh a za rih lo. Mah a theimi, na biachim a theimi, a lungfak ti na hngalh ahcun remnak ser colh. Tuni i bia ka chimmi kha ka lung ṭha lo. Na thinhun ahcun rak ka ngaithiam tiah ti colh. Tuni text message kan kuatmi kha ka thinhan lung in ka van ṭial sual bak le si, khua ruat ta manh lo in ka van ṭial sualmi te si kha zaangfahnak tein hong ka ngaithiam tiah ti colh. Bia na chim sual caan um lai dawtmi hna, mi pakhat ca na kuat sualmi um lai. Nangmah kha i ngaichih cu hnu ahcun mah na kuatmi minung kha va rem, va rem. Na chimmi bia ruang kha ngaihthiam hal, remnak ser ṭhan ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zei ruangah? Dawtmi hna, a caan ah cun mu, ka ngaithiam timi biafang hi buainak pakhatkhat tawlrelnak ah khin a ṭha tukmi biafang si. Ka ngaithiam timi biafang hi buainak pakhatkhat a chuahnak ah mu, hman awkah a ṭha taktakmi biafang si. Mi cheukhat cu ti ka ngaithiam timi chim zong hi kan i nautat tuk cu. Ka ngaithiam timi te khi kan chim kan i harh tuk. Ziahhme nei har dawtmi hna? Ka ngaithiam timi biafang hi buainak pakhatkhat tawlrelnak ahcun tawhfung bak si ko. Dawtmi hna, bia na chimmi ruangah mi pakhat thinlung a fak, a hliam te ko. Ka ngaithiam na ti lio ah khin kan ngaihthiam an ti lo hmanh ah mah na bia te kha dawh a rak i nolh peng ve lai cu a lungthin ah. Aw, ka ngaithiam ko a ka ti kha teh timi te kha dawh ko a thinlung ah khan a rak i nolh peng ṭhan lai i cu bia nih cun ai nolh lengmang mi nih cun dawh ko ngaihthiamnak a chuahter khawh le remnak a chuahter khawh ve cu. Cucaah cun ka ngaithiam ko timi kha biachim kan i palh tikah khan kha chim kha i harh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Ziah kai ngaichih ko cang hme cu, amah cu ka ngaithiam ti cu a hauh ṭung lo na ti men lai. Aw, Pathian hmaiah pumpak in nei ngaichihmi khi na lung a dai ko lai na mu. Mah na bia a theitu pa thinlung, a theitu thinlung khan zeidah a cang timi kha na hngalh ṭung lo. Thlarau lei a puitling rih lomi, taksa lei zong a puitling rih lomi a si ahcun bia na chimmi nih khan thinhunnak a chuahter khawh i, nangmah cu a caah tlukrilhnak pei na si cang cu. Cun le dawtmi hna, ruat hmanh u mu, nangmah zong khi mi pakhat he bia nan i el cu mu. Bia nan i el le mah an bia pakhat te nih khin zeitluk dah na thinlung an fahter ve mu. Mah khi te khi philh ve hlah. Nangmah zong mi he bia nei el le an bia pakhat te khin na celh bak lo cu mu. Na celh ve lo bantukin na bia kaa khat te khi an rak celh ve lo mi te khi si ko cu. Mi hi pei ka khuaruahhar tukmi cu ti. Kanmah nih khin mi pakhat nih an kan timi i kan lungfah tukmi khi tong tete in kan i tlaih le ti. He tiah kan chim, kan nolh cu mu, voi 1000 zong cu kan nolh ko. Nain kanmah bia nih khin, kanmah nih ralrin lo in bia kaa khat kan rak chimmi nih khin zeitluk atu na thinlung a fah bantuk te khan a rak fahter ve hna ti dawh kan ruah ti lo cu. Mi dawh a poi tukmi si cu. Mi nih a kan timi bia te cu zeitluk dah kan thinlung fah kha he tiah kan chim. Nain ralring lo in bia na chimmi nih khin zeitluk dah a ngaitu thinlung kha a rak fahter tuk ve timi khin na ruat ti lo. Khakha pei na ruah ve hauh cu. Mi bia nih zeitluk dah mi bia kaa khat nih na thinlung an fahter. Cu bantuk cun na bia kaa khat nih khin zeitluk dah mi thinlung a fahter ve. Khatiang kha pei dawtmi hna kan ruah a hauh cu. He, mi nih bia an i timi kha na philh kho lo. Cu bia ruang cu na thinlung a fak i na thinlung ah nei chiah. Mu, zan na ih pah zongah na ruat ko cu. Mah an i timi bia te kha na philh kho lo tikah cun zan na ih pah zongah na ruat. Na ruat. A cheu le bang cu mi nih, mi he kan i si khan zan khuadei it lomi kan um. Kha an kan timi bia te kha zan khuadei hna kan ruat. Zan khuadei hna kan ruat. Zeitik ah dah kan luat ti si ahcun kan thinlung dihlak in Khrih kan cohlan tik lawnglawng hi kan luat kho. Na thinlung dihlak in Khrih na cohlan tik lawnglawng ah khi lungfahnak na ngeihmi kha na luat kho. Na thinlung in Khrih na cohlan tikah hlanlio fahnak in na luat kho. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Mi pakhatkhat bia nih nangmah lungthin chungah zeitluk in dah hnahnawhnak a pek khawh ti na hngalh ahcun na chimmi zong nih khan zeitluk in dah midang kha hnahnawhnak a pek khawh ve hna ti kha va ruat ve uh ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun mi kan chawnhbiak ning le kan pehtlaih ning kha mu i ruat ta hna usih. Nihin ah chim ka duhmi cu mi he nei sik lio, na thinlung a linhsat tuk lio khin bia va chim hlah. Kan thinlung a linhsat tuk lio i bia kan chim ahcun kan i palh lengmang. Kan chimmi kha le kan la ṭhan kho hoi ti lo. Cucaah cun ti hrial, hrial. Na thinlung a linhsat tuk lio ahcun biachim ding kha hrial bak, bia chim hlah. Na thinlung kha daihter ta law, cu hnu ahcun bia chim te. Cu hnuah remnak tuah te, remnak ser te. Thinlung a sat tuk lio ahcun biachim hi i ralrin taktak hau. Tuak uh hmanh u law, mi pakhat le pakhat kan i rem lomi khi bia ruang lengmang a si ko. Bia ruang lengmang bak hi si ko. Cucaah cun bia hi a man a rak fak tuk, a man a rak deng lo. Cucaah cun dawtmi hna, nihin ah chim ka duhmi cu thinlung a linhsat tuk lio ah khan biachim kha i sum hna usih law, hrial hna usih law, na thinlung kha daihter, cu hnu ahcun buainak kha remh ṭhan te kha zaangfahnak tein Jeim dal 1 van kau hmanh usih. Jeim dal 1 cang 19. Jeim dal 1 cang 19. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ahcun a khul a nuar, a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u. A chim duhmi cu Bia theihnak lei ah cun a khul a rangmi si uh ti. Nain biachimnak lei tu ah cun a khul a nuarmi si uh ti. Ninah minung tampi cu biachim lei tu an kan khul a rang le biatheihnak tu in kan nuar cu. Nan Bible nih timi cu ka dawtmi u le nau hna mi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei cu a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei cun a khul a nuarmi si u. Cucaah cun Bible nih timi cu bia theihnak ah khan cun a rangmi si u ti, bia chimnak tu cun a khul a nuarmi si u tiah a ti. Zeitik caan ah hin dah a herh lomi bia hi tam tuk kan chim tawn ti si cun thlacam nun kan neih lo tikah hin a herh lomi bia hi tam tuk kan chim. Cucaah cun thlacam nun neih lo ahcun a herh lo tukmi bia hi na chim lengluang la. Mi ca na kuat zong a herh lomi lawngte na kuat hna lai. A hnu ah nei chir ṭhan dih te lai. Na bia cu a theitu ca cun hma si cang cu. Nan i pehtlaihnak hmanh na bia ruangah a rawk dih cang cu, dawtmi hna. Cucaah cun biachim kan i ralrin tawn lonak cu thlacam nun kan daithlan caan ah khin biachim kan i ralring lo i a herh lomi bia tampi kan chim tawn. Cucaah cun Pathian fale hna, thlacamnak he kan i ṭhen kho lo. Thlacam nun he kan i ṭhen kho lo. Thlacam nun neimi cu Thiang Thlarau nih a hruai cang hna cu. Hi zawn ah biachim ding, hi zawn ah dai tein um ding timi kha fimchimtu an nei cang cu. Fimchimtu an nei cang cu. Cucaah zeitinti phungthluk bia chungah Bawipa kha zeitinti na lungchung dihlak in i bochan law, nangmah fimnak i rinh hlah, na kalnak lam kip ah amah kha hngal law, amah nih na lam kha tluanter lai ti. Bawipa bochan timi cu thlacam nun kha si cu mu. Nangmah fimnak i rinh hlah, na kalnak lam kip ah amah kha hngal law, amah nih na lam kha a tluanter lai ti. Dawtmi hna, thlacam nun a neimi cu hi zawn ah hin bia ka chim awk si, hi zawn ah dai tein ka um awk si timi kha an hngalh. Zeiruang Thiang Thlarau nih fim a chimh hna. Thiang Thlarau cu fim chimtu a si caah khan Thiang Thlarau nih fim a chimh tik hna cu hi zawn ah bia ka chim awk si, hi zawn ah hin zeidah ka tuah awk si timi kha an hngalh. Cucaah cun thlacam nun a neimi cu ralring tein an um i a herhnak zawn tete ah bia an chim. Nan thlacam nun nei lomi cu ralring loin biachimnak lei khan an thinlung nih hruai hna. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah kan dihlak tein thlacam nun he i ṭhen lo kha a biapi tuk, thlacam nun ngeih hi a biapi tuk hringhran. Cucaah na thinlung kha zohkhanh, na thinlung na zohkhanh ahcun na bia hi man a nei lai. Na thinlung na zohkhanh ahcun na bia hi man a nei bak lai. Hi hi ka chim la ma chim lo timi kha na ruah tik ahcun na chimmi bia kha man a nei te lai. Na bia kha na chim hlan ah na tuaktan te lai. Dawtmi hna, mi pakhat khi na soinak hmanh in thazaang na peknak ah khin a caah khin thluachuah um deuh. Tahchunnak ah khin micheu cu hei chim ko ning law, kan van i ton ah khin, "Aya, na niam tuk hi," tein ka ti. Le ka niam bak ko, a nan ma khi bia nih khin tha ka pe lem lo. Cun a cheu cu, "Na hme te ko nan Bawipa nih an umpi," an van ti tu ah khin cun te, mah bia nih khin tha a ka pek. "Oh, ka hme te ko nan Pathian nih a ka umpi. Oh, Bawipa nih thluachuah an pe ko seh." Oh. Dawtmi hna, mi pakhat khi Bawipa nih thluachuah an pe ko seh tiah na timi te nih khin a ṭhawnter khawh dawkaw. lawmhter khawh tuk dakaw. Bia chim bak hlah ka ti lo hi mu. Tuzan ah dai tein um ka ti lo. Na biachimmi tu kha a cuaithlai ka timi si. Cucaah tuzan ah hin kan nunnak a fakpi i ruat hna usih law, tuzan ah nei theih lo kar in bia na rak chim sualmi nih khin dakaw, mi pakhat thinlung khi chungah khin voi 1000 hmanh a nolhter khawh ko cu. A thinlung rak fak kho. Cucaah cun na thinlung a linh tuk lio ah, na thin a linhsat tuk lio ah khin bia chim hna hlah usih. Hrial hna usih law, kan thinlung a daih cikcek hnu ah khan bia chim te hna usih timi kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si.